e ole ne yo langa le ana le ayo sona tanu unga se manu tato te mafuta pe hey di apong isa wa fe ya inga pa anono de loto o misio ele tamalo uali ia efa ama fana ia inga ile fai ngo fio na fa angalo ya o lo walo fa ya imato umola fana uwe wa misia oe tafia fa alongo tasi papa ilo leo amuia oi wai mapuio utinga ufa amana baina oi mayonga luenga upole tusi ulufale maya ile fia olo wali uangutile kate uanga wele fo ele mautonu manatule a Yosefa moe uamotu si ole mafutanga ma oe tama te umaupe oyo matoloto manganga ba apeta tele ono lo alo fall out to sing a tama uamatuma waileola asawia oe Emmanuel au malanga TAUGAMALE SAINA AIAVA uila vai ma isa etau abehina ile mafaina fa angalo ino lau to singa tangile fatu wa isofo imanatu ile ona ole neipu emanatu aso a o mawalo malo sio lau ma oila voleta longole kirikiti sa emawai ole fia male oli sili olau tautua totonu olau ekalesia sa avea oi mati akono alofangia fa avetai ia fa ataita ina ia o matumuli tai asawia oi papa Emmanuel au malanga ole amato fa mulia tu maletina misia lava oe papa sia mai imato pe au matomo uamutile kate uanga wele fo ele mauto